Lugupeetud Mart Helme, Eesti on alates taasiseseisvumisest olnud õigusriik. Ja õigusriik tähendab seda, et see riik allub seadustele ja ülimaks on põhiseadus. Kodanik üle ei valitse mitte nende inimeste suva ja tahe, kelle käes on võim, vaid reeglid kehtivad ühtlaselt kõigile. Võimud on õigusriigis omavahel lahutatud, see tähendab ka seda, et see riik allub seadustele ja ülimaks on põhiseadus. Kodanik üle ei valitse mitte nende inimeste suva ja tahe, kelle käes on võim, vaid reeglid kehtivad ühtlaselt kõigile. Võimud on õigusriigis omavahel lahutatud, see tähendab ka see... Võimud on õigusriigis omavahel lahutatud, see tähendab ka see.